Lagi bersama saya. Di sini saya akan membuat tutorial cara menghilangkan batuk dengan cara tradisional, yaitu dengan 2 bahan saja. Di sini saya sudah menyiapkan 1 saset kecap bango dan 2 buah jeruk nipis. Oke guys, kita potong-potong jeruk nipisnya dulu ya. Tada, sudah saya potong-potong dan sudah saya buang isinya. Langsung saja ya guys ya. Kita siapkan 1 gelas seperti ini. Terserah kalian gelas apa. Yang penting kita taruh. Ini kita peras. Jangan lupa kita cuci tangan dan mencuci buahnya ya. Ini kita peras di dalam gelas ini sampai airnya itu terkupas habis. Jangan lupa dibuang isinya ya guys ya. Nah, masih ada isinya guys. Aku nggak kelihatan tadi. Maafkan saya. Susah banget. Kelihatan kan guys? Kurang kuat ini. Sebenarnya sih lebih enak pakai yang itu untuk memeras jeruk, tapi berhubung nggak ada, kita pakai yang manual saja. Isinya masih ada di dalamnya, ternyata nanti saya buang ya. Maafkan saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe guys. Menceret semuanya. Sekarang tinggal campurkan kecapnya secukupnya ya guys ya. Sudah, tinggal siap dihidangkan. Ini bisa diminum 2-3 kali dalam sehari kalau misalnya tenggorokanmu udah terasa gatal atau gimana.